Jesu a um lote in nuntakna ngah lo ci napi in, Israel minamte in lah Jesu sang lo, Pasian teeltuam minam lah a kici nuntakna a ngah veve uh diam? Israel mite in ah hotkhiatna ngah ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Ahi zongin ah bang hanga hotkhiatna ngah ding a, cik ciangin hotkhiatna ngah ding hiam cih tua i et loh a phamawh ahi hi. Hih tangah dotna lian ahih leh ei Lai Siangtho sungah a umte in ngah cih mimal in ah i up ciangah kingah. Ahi hang Israel te in lah Jesu sang lo, ahi hang lah Pasian teeltuam na ci veve, amau hotkhiatna ngah ding cih a bangci dan hiam? Israel te in ah Jesu san kul se lo in ah hotkhiatna ngah ding uh hiam? Pasian teeltuam ahih manun cih dotna hi mai hi. Tua hi in ah a diakdiakin hih tawh kisai Lai Siangtho a kician penpen koi tangah mu thei hiam cih leh Rom a lian 11, a neu 25na pan simsuk lehang kimu thei hi. A diakin a neu 26na ah kimu thei hi. Ahi zongin ah 25na pan hong simsuk ning. Tua ahih manin sanggamte aw, no ngaihsut tawmna ah pil na kisak khak loh nadingun hih thusim thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Tua in Gentile-te le Gentile-te kicinna hong tun matengin Israel mite tungah tawlkhat sung mittawtna a om hi ci. Gentile-te kicinna hun, tu laitak pen Gentile-te hun i cih mah bangin ah Gentile-te kicinna hun ni khat ni teng tung ding. Ahih kei leh tanluan, Israel-te pen tanluan kung gente, tua tanluan kung kisat tanin ah, a dang khat tua kipeh ci, tua pen Gentile-te hong gen. Ni khat nite tua a kipehna kilakhia ding, tanluan mah tawh kizom ding ci, tua pen Israel-te mah tawh kizom kik ding ahihna hong gen hi. Tun a neu 26na en suksuak lehang, Israel mite khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi ci. Dena i dawnna, hih tawh a pan i hi hi. Dotna ah nuntakna ngah veve ding uh hiam, Jesu sang ta kei le uh. Tua tawh kisai ding te gen suk sawk ni in, ahi zongin ah hih tengah a tomin bang gen nuam masa hiam cih leh Israel mite khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Ahi hang dena i dotna ah, koici ngah ding, cik ciang ngah ding. Tua hi in ah koici ngah ding uh hiam cih leh, tuate cik ciang ngah ding uh hiam cih leh a banah simsuk lehang kimu thei hi. Lai Siangtho ah Zion khuapi panin Honpa hong pai ding a, Jakob suan sung panin Pasian a up lohna uh a heikhiatsak ding hi ci. Tua hi in Israel mite in hotkhiatna ngah ding. Koici banga ngah ding? A Honpa uh, a Messiah uh ahi Pasian Tapa Jesu Khazih, Jakob suan pana hong pai tua Jesu Khazih a up uh ciangun ah hotkhiatna ngah ding uh hi. Cik ciang hi ding, a up uh teh koici banga hotkhiatna ngah ding? Tua amau i uppa ahi a Messiah uh a ngakngakpa un ah honkhia ding cih ahi hi. A neu 27na ah a mawhnate uh ka lakkhiatsak ciangin amaute tunga ka bawl ding thuciamna in hih thu mah ahi hi ci. In hih Lai Siangtho mun a diakdiakin a neu 26 le 27 tua i simte pen koikoi pana hong pai hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 30 a neu 6na pan ahi a, Zekhariah a lian 8 panin ah a lian 14na ciang, tua sung teng pana hong pai ahi hi. A huamin i ci gen leng Thuhilhkikna sung bangah Pasian in ah Mosi tungtawnin Israel mite, a thukham hih dana suangpek tawh pia nawn lo ding, thukham a lungtang sung vua gelhsak ding, Israel mite, honkhia ding, ci-in ah tua tengah hong gen hi. Tua hotkhiatna cik ciangin piang ding, a Messiah uh hong pai ciangah piang ding. Zekhariah a lian 8 panin ah a lian 14 kikal sung en lehang Messiah koici bang hong pai ding cih hong gen a, a diakdiakin ah Topa Jesu hong pai kik hun ding a gen hi a, tu laitak hun hi loin Topa Jesu a nih veina hong pai hun ding, tua ciangin ah a mite honkhia a, a mite uk a, East Jerusalem ah tu a leitung a uk nading tawh kisai hong genna ahi hi. Tua hi in hih tengah Israel-te in hotkhiatna ngah ni cih. Tua hotkhiatna a cih pen bang hiam cih leh a masa in ah a minam vua hotkhiatna. A galte khut sung pan ahi zongin, gal kidona pan ahih kei leh mi gam khatpeuh i nenniamna ukna pan a honkhia ding. Amah tua a honkhia ding mah a Messiah uh, mate, a kumpipa, a sathau kinilhpa Jesu Khazih hong pai ding ahi hi. Tua pen cik ciang Jesu Khazih hong pai kik ciang bang hih ding, a mite honkhia ding. Tua hi in Israel-te in hotkhiatna ngah ding. Tua khit ciangin ah, tua pen bang hun teng piang ding, tua Israel-te in ah Jesu Khazih pen, tanglai-a i thah Jesu Khazih, Jesu pen i Messiah, i Khazih taktak na hi mawk ve, ci ding, tua hong phawk thei ding uh, tua hong phawk thei uh teh, a tomin gen leng, Jesu Khazih pen a Messiah uh ahihna, a kumpipa uh ahih lam hong phawk thei uh teh, Jesu Khazih in ah amaute galte khut sung pan a honkhia ding ahi hi. Tua zah khatin a nuai-ah en suksuak lehang, tua Jesu Khazih pen amau a ding Messiah, a kumpi ding bek uh hi lo in ah, honpa, galte khut sung pan a honpa bek hi lo in, mawhna sung pan a honkhiapa ahih lam a up uh ciangin ah, a hotkhiatna ngah ding ci to lai hi. Tua hi in a hotkhiatna in ah, ai ci tua Lai Siangtho hong gente, Thuciam Lui-a le tua Rom a lian 11na a huamin en kik lehang, Israel minam bup a dingin ahi a leh taksa hotkhiatna tua om a. Tua ciangin ah Israel minam bup a ding ahih leh, kha thu a hotkhiatna zong kingah thei a, a umte a nuai a gen mah bangin ah, a umte in ngah, a up kei vua leh ngah lo. A hiang tua nite Pasian a up lohna uh heikhiatsak ding a, umsak ding ci ahih manin tua a um tengin ah ngah ding hi. Tu laitak khawngah Israel mite, a piangthak lote, Jesu Khazih a nialte, tuate a piangthak tuan ding hi lo, tuate vantung gam a tung tuan ding hi lo a, hih Lai Siangtho munin Israel mite nambat khatna ah a minam bup vua Pasian in ah a thawhkiksak ding, Ezekiel sungah guhkeu a thawhkik dan tua tawh hong gente hi a, Israel mite a minam bup un thokik ding uh hi. Jesu Khazih in uk ding hi. Ahi zong nuntak tawntungna ahi a leh Pasian in ah a up lohnate heikhiatsak a, a up theih uh teh, Jesu Khazih bek mah, honpa hi, Topa hi, i mawhna teng hong puakkhiatsak hi ci-a i up ciangin ah, ahih kei leh a up uh ciangun ah nuntak tawntungna a ngah ding uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Jesu a um lote in ah nuntak tawntungna ngah lo hi. Tanglai in zong upna tawh Pasian mai-ah diktansakna ngah uh a, tuhun in ah zong i upna, Jesu Khazih i upna hang bek mah in Pasian hong hehpihna tawh gupna a ngah i hi hi. Nidang ciangin ah zong tua mah hi ding a, tua pen, tawntung nuntakna, hotkhiatna ngahna ahi hi. Ahi zong Israel-te Pasian i teeltuam ahi zah khatin minam tuam uh hi a, leitungah minam in a gen uh teh minam 6000 val bang pha ci, bangzah bangzah pha ta leh tuate lakah Israel Pasian a teeltuam hi a, tua a teeltuamte ni khat ni ciangin ah a minam bup min ai in ah phong kik ding a, a Messiah un uk takpi ding a, tua Messiah in ah leitung khempeuh hong uk ding hi. Tua ah galte khut sung panin hotkhiatna a minam bup un ah ngah ding uh hi cih tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.